Dobry wieczór Państwu. Dawno, dawno temu pewien młody król, goniąc na polowaniu za grubym zwierzem, zabłądził w ostępach puszczy. A że było to zimą, kiedy zmrok zapada szybko, znalazł się w poważnym niebezpieczeństwie. Opadło go mianowicie stado zgłodniałych wilków, które zagryzły pod nim konia. Jął wtedy uciekać na piechotę, ale krwiożercze bestie pędziły za nim, wyjąc ponuro. I byłby zginął niechybnie, gdyby nie to, że... Pasio, ratunku! Ratunku! Znowu te bestie kogoś goni. Gdzie moja miotła? A masz, a pójdziesz! A ty paskudo, ty! A pójdziesz! No! Uciekły! Chodźcie teraz, panie, do mojej chaty, odpoczniecie. Posilicie się, o, co to widzę, krew na waszym rękawie. Zaraz was opatrzę. Chodźcie, panie, chodźcie, proszę. O, siednijcie, no, tutaj. Dzięki wam, dzielna białogłowo. Bez twojej pomocy zginąłbym marnie w wilczych paszczach. Ale wiedz, że potrafię ci się odwdzięczyć, albowiem jestem królem i każde twoje życzenie zostanie spełnione. Królem? Samym królem? O matko! O panie! O królu najjaśniejszy! No wstań. Sklęczek i mów śmiało, czego pragniesz. Może nowego domu? Nie. A może pięknych szat? A może chcesz, abym twojego męża zatrudnił przy dworze? Nie. A właśnie, gdzie twój małżonek? Bo go tu nie widzę. A gdzież on może być, jak nie w oberży z kompanami? Wszystkie wieczory tam spędza, ladaco. A całe gospodarstwo na mojej głowie. Ani drew nie narąbię, ani wody ze strumienia nie przyniesie. Łazęga. Jak byłam młodą panienką, to złote góry obiecywał. Kwieciem mnie obsypywał. A tyle, żeby chociaż raz do roku marnego konkola przyniósł. Gdzie tam? I no, łoczyś mi o pońcie i myk z chałupy. Na prześmiewki z dziewkami. To naprawdę oburzające. Natychmiast wezmę tego nic swoje. Nie. Przed swoje królewskie oblicze i nakażę królu, mu królowo. Królu, tylko nie to... Bo by się wydało, że naskarżyłam i gotów mnie jeszcze tego porzucić i wziąć sobie jaką młodszą. Im w to grają, oni wszyscy tacy. Wszyscy? A więc białogłowy w moim państwie mają takie ciężkie życie. Okropne, królu, okropne. Niewolnicami jesteśmy w rękach tych darmozjadów, próżniaków, niedołęgów, nierobów, moczymordów. Nie płacz, biedna niewiasto. Daję ci słowo, że uszczęśliwię wszystkie kobiety w całym moim królestwie, albowiem jestem królem, dżentelmenem i szanuję płeć piękną. Jak powiedział, tak zrobił. Natychmiast po powrocie do zamku zabrał się energicznie za tę palącą sprawę. Oto marszałku dworu moje odręczne pismo. Każ je natychmiast ogłosić heroldom na wszystkich placach publicznych. Rzuć tylko przed tym okiem, czy nie zapomniałem postawić jakiejś kropki lub przecinka. Dobrze, jaśnie panie. Z dniem dzisiejszym... Co? Pomagać w gospodarstwie, szanować, miłować, traktować żony jak kobiety. Surowy zakaz spędzania nocy poza domem. Na bok! Widzę, że ci moje zarządzenia nie przypadły do gustu. Nie śmiem cię krytykować, najjaśniejszy panie, ale żadnemu twojemu poddanemu płci męskiej w smak one nie będą. Ba, mężczyźni mogą się zbuntować.
wywołać rewolucję. Rewolucję, powiadasz? Oj, tylko nie to. Ale cóż mam robić? A przecież dałem słowo tej dzielnej wieśniaczce, że uszczęśliwię kobiety w całym moim królestwie. Słowo słowem, ale nawet ja sam, choć jestem gotów na twój rozkaz w ogień skoczyć, nie wydzierżę. Żeby traktować własną żonę jak kobietę? Tak ciągle, beznadziejnie, dzień po dniu? Raz na jakiś czas, to jeszcze. Raz na jakiś czas, powiadasz. No to może raz na tydzień. Stanowczo za często. No to chociaż raz na miesiąc. Co? Co miesiąc obsypywać kobiety kwiatami? Żadna sakiewka tego nie wytrzyma. Raz na rok, ewentualnie. Dobrze. Dobrze, niech będzie raz na rok, ale za to przez cały dzień. Na pamiątkę tego dnia, w którym ta zacna białogłowa uratowała mnie przed wilkami. Którego dziś mamy? 8 marca, królu. I tak to, proszę pani, wilkom właściwie zawdzięczacie, że mężczyźni raz do roku stają się barankami. Dobranoc.